Tsab ntawv no thov fij mus rau kuv cov neeg nyob sab ntuj nraum ub. Nej ncaim dua ncua xov qhov muag tuaj lawm. Nej ncaim peb tuaj, nej puas nyob nyab xeeb thiab? Ntshe yuav ceeb laj sib pom sib ntsib lawm. Lub 2 hlis ntuj vas thib 18, xyoo 2018 na, cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws, qhia rau nej hais tias tus dej no nej yeej ib txwm hnov thiab nej yeej ib txwm tuaj nrhiav noj nrhiav haus tau ntau lub xyoo dhau los lawm. Yog li no hnub no peb cov me tub me nyuam peb yuav coj nej sawv daws tuaj mus noj ntses Pam Mooj ntses dab tav na. Lub hav no mas zoo nkauj tiag tiag li na, lub hav no cua tuaj ntxiag xwb na. Pob zeb du dam xwb na cov yawg na. Zoo nkauj tiag tiag na. Kho siab zim xwb na no. Nce pob zeb. Es theb theb na. Noj ntses Pam Mooj thiab noj ntses dab tav na. Tsis nco ntso suav, tab ntsa poob tod. Pov kiag dua plaws tau kawg. Tus tej txhob ntshai yog. Pov kawg tsib pais na, pais tas zog na. Ne, 10 nas this kaum haj na. Npov pais los koj pais lawm na, khwb pais los pais lawm. Yog rau pob tw loj dhau. Yog rau pob tw loj dhau. Ready na phau na. Cov niam cov txiv cov phooj ywg sawv daws, nej pom lub kwj ha ntawm no nej puas nco peb lub teb chaws Nplog thiab? Kho siab kawg li na, tuaj txog qhov no, nyob qhov chaw zoo nkauj kawg nkaus li na. Zoo nkauj tiag tiag na. Peb tuaj mus tsham zoov tsham tsuag noj ntses na. Yog tias nej pom peb tuaj mus noj ntses lawm nej puas kho siab, nej puas nco peb lub teb chaws Nplog na? Qhia rau nej cov niam cov txiv, cov kwv cov tij sawv daws, tus dej no tej pob zeb tej xyoob tej ntoo nws tseem nyob li qhov qub na. Peb tsuas yog lam thaij rau nej sawv daws tau saib tau pom. Ntev ntau lub xyoo los lawm, tsuas yog hnov lub koob lub npe xwb. Zaum no tau tuaj tiag tiag li na. Tus dej no mas muaj ntses heev li na, ntses loj ntses me los muaj. Qhia rau nej cov niam cov txiv sawv daws li ntawd. Peb cov kwv tij, peb cov kwv tij kwv npawg tuaj peb rau leej, peb txwm tuaj noj ntses xwb, thiab tuaj tua ntses rau nej sawv daws tau saib xwb na. Haib tiag tiag, ua xwb na, ob teg tswv no xwb, nkag no. Teg thib peb mas laib, saib qhov ncauj mas loj loj mas, no xwb. Qaum yuav nrig lawm. Tshuav ntag. Yav tiag. Tus no ntshe muaj li, ntshe muaj li ib mwj na, 10 tawm lus na, yav tiag tiag na. Ev mus tsev ces nyuaj no xwb mas. Cov ntses no ntses pam mooj thiab ntses daj tav thiab ntses keem ntsuab xwb na cov phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv coj nej sawv daws tuaj noj ntses pem Nab Phais na. Tus no yog cov quav, tus no mas ob yawg hluas no mas phais ib tag kis, cov no yog peb tuaj nag hmo thaum tsaus ntuj nkaus xwb no na. Es thaij me me no rau nej sawv daws saib tau pom hais tias peb tuaj noj ntses teb chaws toj siab dej Nab Phais no na. Qhia no rau nej sawv daws cov phooj ywg sawv daws nej nyob hauv YouTube tau saib tau pom peb thiab. Pom mas lawv nyiam saib. Nyob rau sab los sab mus pheeb los rau na tus dej no na. Ntses coob tshaj plaws li, peb tua ces tua ib pliag thiab ces tau tsheej hnab cuag no. Tus ev ces txhawj ev los. Saib lawm cov niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg nej txhua leej txhua tus nawb. Hmo no mas peb khwv tas tas li nawb. Hmo no yog hmo thib ob, peb qha tau ib txuas ntxaij ntses pam mooj daj tav nawb, vim rau qhov peb mus deb deb ces peb yuav tau muab qha li no. Peb tseem noj hmo lawm cov niam cov txiv lawm, peb mas khwv kawg lawm, ib tag hmo dua lawm tam no. Khwv kawg kiag li na, khwv kawg kiag li na.